Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga parata, local government unit kang Naga padagos ang preparasyon sa groundbreaking ceremony kan housing project sa maabot na Marso 16. Paghanap solusyon sa halangkaw na taripa sa kuryente kan kaso Reco 2, seryosong issue sabi kan sarong konsihal kang Naga. Lokal na gobyerno kang San Fernando, Camarines Sur may bagong fire truck. Suspect sa illegal na droga na nakakulong sa Naga City Police Office nadagdagan na naman. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Problema sa halangkaw na taripa kan kuryente na pinagsisingil kan kaso Reco 2, sarong seryosong issue na dapat tawanin hidalian ang aksyon. Detalles kan sa report ni Melvin Machado. Mayong nahihiling na problema ang kaso Reco 2 sa ginigibong lakdang kan lokal na gobyerno kang Naga asin grupo ni dating Vice Presidente Attorney Leno Robredo na mahanapan solusyon ang padago sa paglangkaw kang singil sa kuryente kan nasabing kooperatiba. Susugkiran Nerbukay, tagapagtaram kang kaso Reco 2, mas dakul na gihiro, mas marhay. Ang sitwasyon subot sa kaso Reco 2 ang pareho man sa ibang kooperatiba sa bilog na Pilipinas. Bali ining mga lakdang po na ginigibong niyan kang mga officials kang national government and syempre ang satuyang dating Vice Presidente dako lang maitatabang po ini sa satuyang kooperatiba pag-abot po duman sa pagpapababa kan satuyang taripa sa kuryente and tigihiling ta na mas dakol po ang naghihiro ng tatarabang-tabang mas makusog po ang satuyang puwersa o pakiulay na magkaigo po kita ning pagkakasararo pag-abot po duman sa urulay sa presyohan kang kuryente. Dahil ini po kaya bako lang po kaso Reco 2 ang araw kaining may problema pag-abot sa taripa sa kuryente kundi urulay po ini nasyonal. Hapot ngunyan ka mga konsumidores nin kuryente, ang paglangkaw sa singil may epekto o ganansya ang kooperatiba. Gusto sabihon kung ang approve sa tuya kang Energy Regulatory Commission is 1.45 centavos per kilowatt hour, iyo lang po yan sinapapadalagan sa satuyang kooperatiba. The rest po kaya napapadalagan po yan duman sa mga power supplier transmission lines and government taxes. Kaya kung ihilungan mo po talaga, daw magparalangkaw po ang satuyang binabayadan mo niyan, ang napapadalagan lang po sa kaso Reco 2, 1.45 centavos. 1 peso and 45 centavos. Kaya may pong epekto ini sa samuya. Garo naging taga-kolekta lang si kaso Reco 2. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mayong nahihiling na maraot ang manhamiento kan kaso Reco 2 sa magkakasuway na lakdang para maibaba ang taripa sa kuryente sa nasabing kooperatiba. Nagbubuelta si Melvin Machado. Kung si City Councilor Lito del Rosario kang siyudad kang Naga ang hahaputon sa isyu kang halangkaw na taripa sa singil sa kuryente, kaipuhan na ang hidalian na aksyon para masolusyonan ang nasabing problema. Ang halangkaw na taripa kang kuryente ang day makakatabang para makainganyar ni mga gusto magkapital ni negosyo sa siyudad din Naga. Very urgent po ni. Kasi pag day po ni nasolusyonan, it drives away investors. Ining isyong ini drives away investors, both local and foreign investors. It also diminishes yung value ng kwartata. Kasi pag nagpaparalangkaw ang kung kang gastos mo, kulang ang kwarta mo, nagpaparasalit ang value kang, ngunyan po ang piso, gurano na sana ang value ngunyan kang piso. I think 78 centavos, 82 centavos. Arog na po siyang kabawas. Bako na siya itong bilog na piso na dapat na i-consider na. Hagad man kay ni sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative, pakusugon ang corporate planning. Big mention ko po ni during one of our sessions na imbitado po si taga Kasureco 2, si Manager Candias at si ibang members ng board. Napakusugon nila itong corporate planning nila. Kaya po, iyon pong section na yan, yan grupong iyan, yun sinagihiling kang dalagan, kang volatility, kang spot market. Ikaw kita bigapod na WSM. Wholesale Electricity Spot Market. Kunyang pag nahuri kang
mag-anticipate kang pagsakat saka pagbaba kang presyo dyan, then mayo kang pusog na pigkakaputan na kontrata sa ibang mga korporasyon, maapektaran man ang electric cooperative, and that would hurt our economy, the living condition of our constituency sa Naga City. May idinadagdag na singil na ipinapasa man sa mga miyembros konsumidores ng kuryente. Ang interventions po, hindi mabalik kita duman sa batas. Ako po ang pigiling ko, mabalik kita duman sa batas. Kasi po kang pigtugdas ining ipira law, sa distribution charge may patong, sa generation charge may patong, gabos may patong. Unlike atong previous na sistema, siguro may mga flaws po ito. Baka po hiling kong tagiraray. Ang solusyon po is institutional. Magayon mo pong ikon ng araw ng mga initiatives, mga ko yan. Pero on the long term, kasi ang tendency po kang power rate, mga para lang kaw. Mayo po ko nahiling na pwede magbaba ni. No? Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, nakikipag-koordinar ngunyan ang manhamiento kan Kasureko 2 sa opisina kan DPWH para sa pondo na gagamiton sa pagrelokar kan mga poste na apektado kan road widening project. Asahan naman ang pagkakaigwan ng power interruption oras na magtrabaho na sa kalabaan kan Panganiban Drive na malipat ng poste ng kuryente. Sa ngunyan po, may coordination kita sa DPWH pag-abot po duman sa mga fondo na kinakaipuhan maitao. Pag-abot po duman sa relocation kang mga poste affected by road widening project ang DPWH. Ang affected na po kaya na sa ngunyan, ano po itong boundary kang Naga Milaor going to Minalabak, igo po kita dyan, and boundary kang Naga Milaor going to Flor de Lis, Barangay Flor de Lis, Milaor. And Naga City, ongoing po si coordination ta sa satuyang contractor na mag-resume na po si patrabaho kang relocation kang mga poste hindi sa may Panganiban Drive. Kaya lang pag nagpuo na po ang patrabaho kayan, igwan na naman po kitang mga scheduled power interruption. Mientras tanto, naghahalat ngunyan ang Kasureko 2 kan surat na ipapadara kan DPWH kung pinagtutugutan na subuot sinda na maglipat ng poste sa parte kan Peña Francia Avenue na nagkakaigwanin road widening ang DPWH. Bali waiting kita duman sa ipapadara kang DPWH na surat kung kita po tinutugutan na mag-relocate dahil dapat po kaya mainot si DPWH magpahiwas kan tinampo bago po kita magpatindog ng poste dahil ang pondo po binababa kang national government sa DPWH, maagi pa po yan sa National Electrification Administration bago po makaabot sa satuyang kooperatiba. Sa iba pang bareta, mientras na nagrarani ang kaaldawan kan groundbreaking ceremony sa proyektong paharong sa lokal na gobyerno kang Naga sa paagi kan Department of Housing and Social Development, labo-labo man ang ginigibong paghahanda kan lokal na gobyerno kang Naga sa magiging venue kang aktibidad. Inabutan man kan GNN TV 48 Naga News Team ang ginigibong pagpreparar sa mismong venue kan groundbreaking ceremony. Inaasahan na magiging parte kan aktibidad iyo ang pamayo kan Department of Human Settlement and Urban Development asin mismo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa pagbabalik ng Newsbreak, nakakulong sa Naga City Police Office na imbuelto sa illegal na droga na dagdagan na naman. Yan ang iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box.
Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padago sa mga bareta, bagong fire truck pinag-turn over kan sumagong aga sa lokal na gobyerno kang San Fernando, Camarines Sur. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Formal ng turnover personal ni Senator Francis Tolentino ana fire truck sa lokal na gobyerno kan San Fernando. Asin na BFP kaibahan si Mayor Fermin Mabolo. Asin na Chief Superintendent Ricardo Perdigon kan BFP Bicol. Sigun ki Tolentino ana mga dagdag na fire truck sa mga munisipyo. Ana sa sa preparasyon na kunin kaso may mga kalamidad na irehistro sa nasabing lugar. Operasyon po ito, kahandaan lahat Dapat nga hindi na yung kung ako po masusunod, papalitan ko yung Bureau of Fire Protection. Papalitan ko po yan. Ako po masusunod, pero hindi naman po ako masusunod. BFP pa rin yan, pero gagawin ko po yung Bureau of Fire Prevention. Diba ho? Kasi kung protection, ibig sabihin may sunog na, wag nang lumaganap yung sunog, maapula na kagad, maligtas yung mga gamit sa loob, baligtas ang buhay. Diba ho? Pero pag prevention, walang sunog. Hindi na natin kailangan ng bumbero. Prevention na ho Nagpapasalamat man ang alkalde kan San Fernando sa pagbisita kan senador. Asin kan Disyembre pa na ito ang fire truck. Alagad ngunyan sana ang formal na turnover kay ni. Maraming salamat po, Senator. And I hope hindi ito ang huling pagkakataon. Hindi lang po ito ang dapat pasalamatan ng San Fernando kay Senator Francis kasi nung pandemic nag-download na siya sa atin ng AX. Although hindi siya nakapunta noon at naibigay na natin sa mga constituents, lubos po kami nagpapasalamat, Senator. Sana maulit muli. Si SFO4 Alfonso Capillano, ang Fire Marshal ka na BFP San Fernando, pigsyerto kay ni, naatamano ni Tultol ang fire truck tanganing haloy na mapaginabangan kan opisina. Bali yan, tatawan ng maray na accommodation o kaya garahe. Tapos daily warm up, tsaka check up na kung ano man ang diferensya, kadiit pa lang remedyohan para tayo na maglala. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, lalaking nabakalan ng illegal na droga kan mga otoridad sa Sagrada Familia, Barangay Peña Francia, Ciudad ng Naga,
nasa kustodiya ngunyan kang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa sunod-sunod na kampanya sa illegal na droga sa syudad ni Naga, saro na naman na drug personality ang inaresto kan mga otoridad sa ginibong nga drug bypass operation sa Sagrada Familia Peña Francia sa Naga City. Alauna nin magaw na kasubago. Ang suspect na si Ranilo Amilano, 31 anyos, ang nabakalanin kantidad sang ribo na pinagtutubudan na shabu. Asin na-recover pa sa iya ang nasutulog nga plastic sachet na may log nin illegal na droga. Nasa kustodiya ng ngunyan kay na PNP Naga ang suspect na naatubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, mga istasyon kang PNP sa syudad ng Naga nagpe-preparar sa paaboto na anibersaryo kang New People's Army. Ang detalye kayan sa report ni Jerome Breeze. Katakod kan paparanihon anibersaryo kan New People's Army ngunya na Marso 29, nakatalaan man nagibuhon sa manlain-lain na stasyon kan pulis sa Naga ana sarong simulation exercises katakod kan preparasyon kunin kaso may mga pag-atake ka na sabing grupo. Ang Police Station 6 Naga City Police Office nakatalaan ang pag-ibo kay ningunya na simana asin ang senaryo kunin kaso may pag-atake ang mga CTG. Ano ang dapat nagibuhon ka na mga otoridad na iyo ang sendang gigibuhon na preparasyon? Sa ngunyan po sa Station 6 is ang nakatoka ay ito pong side mix regarding sa CTG attack. So in preparation po ni just in case na magkuha ni atake sa tuyang kalaban kang gobyerno sa tong station. So kay po po yung pag-preparan yan po para ma-preempt ng mga dapol na casualty just in case o ma-overrun. Worse kung ma-overrun ng station, yan po ang mahirap. Kaya po yan ang nagpe-prepare po ang almost man po gabos na station is may tasking, mag-prepare kang gabos pong yan So, kada taon, ginigibo man ang nasabing simulation exercises bako sa nasa syudad ni Naga, maging sa iba pang mga police station sa Pilipinas. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, naglalaom si Engineer Joel Martin kang Solid Waste Management Office na mapapaunrahan kan lokal na gobyerno kang Naga ang sa indang request na 4 na dump truck na sa indang gagamiton sa paghakot nin basura. Inako man ni Engineer Martin na kaipuan na ninda ning maintenance kan haros gabos na truck ang syudad ning Naga na ginagamit panghakot ning basura. 4 po. Pero may man po nakaprogram sa 4 yan taon-taon. Sana po makumpleto si 4. Pero kung talagang mayo po ning budget, dawa, sarusa na nga ni organisa. Sa iba pang bareta, naging bisita kang sangguniang panlungsod kang Naga ang mga miyembros kan sangguniang bayan kang Roxas Oriental Mindoro sa pangingenot man ni Vice Mayor Jerwin Dimapilis. Inimbitaran sinda ni Vice Mayor Nene Diasis mientras na pasiring sa probinsya kan Sorsogon para sa sarong seminar. Pinaghampang man ni Alcalde Nelson Ligacion ang mga bisita kan Naga asin nagkaigwanin halipot na pag-uurulay. Bali, ang kwampo talaga namin ay sa Sorsogon, may seminar po. Na-invite lang po kami ni Vice Mayor kasi kasamahan siya ni isa naming konsyal sa Angat-Bay. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin i-like ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.